күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо Дьокуускай куоракка кулун тутар уон ахсыс күнүттэн 21 күнүгэр дылы өрөспүүбүлүкэтээҕи табаһыттар төрдүс съезтэрэ буола турар. Бу иитинэн бүгүн дьэ Дьокуускай куорат Сайсары күөлүгэр бырааһынньыктааҕы тэрээһини биһиги устар бөлөхпүт дьэ быһа эфирга репортаһынан таһаарыахпыт. Аскалон! Үтүмэн үөрүүлээх кэрэ күнүнэн итии сиҥэҕэрдэ болохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо Саха телевидениетин ханаалыгар анал холбонуу Дьокуускай куораппыт килбэйэр кииниттэн, Дьондойор саалыттан, Ытык сиртэн, Сайсары эбэттэн. Манна киин куораппыт олохтоохторо, ытык мааны ыалдьыттара сүрдээх үчүгэй тэрээһиҥҥэ мустан үөрүүлэрэ үгүс. Ол курдук бу манна табаны иитээччилэр сийиэстэрин чэрчитинэн үгүс элбэх култуурунай тэрээһиннэр буола тураллар. Бу истэргэ курдук манна кэнсиэр буола турар. Итиэннэ ол диэки көрдөххө, таба сүүрдүүтэ буола турар. Онон бүгүн биһиги быһа эпииргэ эһиэхэ анаан араас делегациялары билиһиннэриэхпит уонна хас биирдиилэрин көрдөрүөхпүт, эһиэхэ анаан иһитиннэриэхпит. Онон бүгүн эһигини кытта бииргэ буолуохпут Евгения Арьянова уонна Аскалон Семенов. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министрэ Артем Александрович Александров үтүө күнүнэн Артем Александрович бу хас улуустан делегация кэллэ, хас киһи баһаалыста билиһиннэриэҕиҥ. Үтүө күн буоллун. Бастатан туран бүгүн бу үчүгэй улахан тэрээһиҥҥэ төрдүс съезпитигэр кытта кэлбит биһиги хотугу улууспут табаһыттарын, бэтэрээннэри уонна биһиги общиналарбытын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Сүүрбэ улуус Дьокуускай куораты кытта сүүрбэ улуус кэлэн кытта сылдьар. 19 уопсайа команда турда күрэххэ. Хэт киһи күрэхтэһэ сылдьар. Эр дьоннор уонна дьахталлар диэннэр арахсаннар 5 тыһыынча старка билигин уже табанан сүүрдэр дьоннорго саҕаланна. Онтон дьахталларга кэҥэр тыһыынча буолуоҕа, ону таһынан оттон эстафеталар, дьиэ кэргэн эстафеталара Бу туох маамыктарынан быраҕыы курдук алта көрүҥҥэ күрэхтэһии буолуоҕа. Уопсайа оттон генеральный спонсор туруорбут бу оройуон бастаабыт оройуоҥҥа Урал массыына, вахтовик массыына кэлэн уже манна призовой фондаҕа турда. Биһиги улахан махталбытын тириэрдэбит Алроса компанияҕа, кини салалтатыгар уонна иккис местоҕа фермер УАЗик массыынаны биһиги постоянный партнербут Саханефтегаз быыт туруорда уонна биһиги сыарҕаны кытта комплектаммыт Буран үһүс миэстэҕэ туруордубут. Онон тэрээһин үрдүк таһымҥа бара турар көрөҕүт бу норуот. Специально биһиги Дьокуускай куорат бу дойдубут тэбэр сүрэҕэр Дьокуускай куоракка бу Сайсары күөлүгэр, Алыптаах күөлүгэр оҥордубут. Именно бу Дьокуускай олохтоохторо, куорат олохтоохторо оҕолор киирэннэр көрдүннэр, сырыттыннар, хотугу норуоттар дьарыктарын билистиннэр диэммит манна оҥордубут. Онон тэрээһин үрдүк таһымҥа бара турар. Оннук көстөр, наһаа үчүгэй, наһаа элбэх киһи мустубут. Бүгүн дьэ бу Сайсары күөлбүтүгэр настроение олох үрдүк таһымнаахтык баран иһэр. Онтон дьэ бу бэһэҥи мунньахха дьэ табаһыттар тугу туруорустулар уонна резолюцияҕа ханнык сүрүн соруктары эһиги ылынныгыт бэһэҕэ? Кылгастык. Бэһэттэн төгүрүк остуол буолан ааспыта ДП-1 актовай халатыгар уонна пленарнай чаһат ДП-2 актовайгар туга төгүрүк остуол онон ДП-1 пленарката буолбут. Онно туопсайа делегаттар кыттаахтахпына 205 киһи кыттыын ылла. Сүрүн отто туруорсуу бу хотугу салалт хотугу улууска олорор таба иитинэн дьарыктанар, булдунан дьарыктанар дьоҥҥоттон көмө бэрээдэгин туруорсаллар. Көмө бэрээдэгин кэҥэтэн биэриэххэ, дөссөлбөтөн биэриэххэ уонна адьырҕаны кытта киирсииттэн хаҕылаан туох промышленность эйгэтин кытта ситимниир үлэни чопчулаан, ону даҕаны атын туһааннаах боппуруостар турдулар. Уонна биһиги регион өттүнээҕи уонна федеральнай таһымнаах туох сокуоннарбытыгар уларыта тутуулары кэлиилэр резолюция быһыытынан биһиги бэһэ ылынныбыт. Онон дьэ бу табаһыттарбытыгар баҕа санаан эҕэрдэ. Томми табаһыттарга баҕарыам этэ бастатан турантан тулууру, дьулууру уонна кыайыыны диэм этэ. Уонна бу эдэр ыччаттары чугаһатаммыт миэстэтигэр норуот быһыытынан, төрүт дьарык быһыытынан хаалан түссе хайдан технологияны киллэрэммит нэһилиэнньэ ачча ахсаанын хотугу оройуоннарга аччаабатын төрүт дьарык баар буоларын ситиһиэххэйиҥ диэн уонна бүгүн ким бэлэмнээх, ханнык оройуон бэлэмнээх, ол кыайдын, судейскай кэллиэгэ оттон бардын арылхайдык аһаҕастык көрдүн, хуоттаатын, учаттаатын, баардын диэн. Махтанабын. Аскалон Күндү көрөөччүлэрбит, мин аттыбар бу Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин хотугу төрүт дьарыктарга, балык хаһаайыстыбатыгар уонна үлэ харыстабылыгар салаатын салайааччыта Иннокентий Михайлович Баланов турар. Иннокентий Михайлович, үтүө күнүнэн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Бастан туран эҕэрдэлиибин бүгүҥҥү сүрдээх үчүгэй күнүммүтүнэн. Онон бу күн бэҕэһээ пленарнай кэпсэтии буолбут эбит уонна оттон төгүрүк остуол буолан ааспыт эбит. Онно туох-туох боппуруостар көтөҕүлүннүлэр, дьону ордук туох долгутар эбитий? Оттон бэҕэһээ бу съезд чэрчитинэн төгүрүк остуол буолла уонна оттон эбиттэн киэһэ пленарнай оттон съезд табааттар съезтэрэ буолла. Онон үксүтүн долгутар боппуруостара диэн хир уот буолла. Бастакы уочарат табаһыттарбыт хири хири кытта сибээстээх буоланнар ол боппуруоһу туруорсаллар. Уна айылҕа харыстабылын министерствота оттон ити көрөр. Бэлэригэр хаҥа сокуон уларыйыытыгар эмиэ хааччахтааһыннар бааллар эбит. Онтута эмиэ биһиги дьоммутугар мэһэйдэһэр да курдук бааллар эбит. Холобура, мас мастааһын буоллун, холобура, бөрөнү бултааһыҥҥа ити химическэй препараттары туттубат буолуу, Оннук хааччахтааһыннар биһи дьоннорбутугар ити бөрөнү бултааһыҥҥа күчүмэҕэйдэри үөскэтэллэр эбит. Онон бу дьиэ-уот хараал тутар күрүө хаһаа тутталларыгар эмиэ мэһэйдэрдээх курдук эбит. Ону таһынан бу сүрүн кыһалҕалара диэн кадр тиийбэт дииллэр. Кадр эдэр ыччат холобура тэйэн иһэр дииллэр табаттан. Ол иһин ити сүрүн мөккүөрдээх уонна ити туохтаах боппуруостара ити курдук буоллулар. Ону таһынан ити бу холобура төгүрүк остуолга тыаҕа институтун министрэ бэйэтин дакылаатыгар бу 25 сыл устата хайдах буолуохтаахпытын диэн барыл туох санаатын эттэ. Ол курдук таба иититэ бу билигин балысханнаах промышленность өтө киириитигэр хайдах быһыылаахтык бэйэбит оҥостон олоруохтаахпытый диэн. Уонна табаны элбэтэн биһиги бу аныгы үйэҕэ эппиэттээһэр гына биһи наадалаах курдук буолуохтаахпыт диэн табаһыттар этэллэр. Холобура бу промышленниктарга эт туттаран, продукция батаран, биһиги эмиэ бурдук үлэлээх, хамнастаах буолуохпут диэн. Уоннаттан үксүтүн бу сыана улаханын хайылар. Көрүүчэ сыаната үрдүү турар диэн. Биһи буоллаҕына ол гынан баран бу продукциябыт сыаната кыра диэн. Уонна оттон туох хамнас кыра диэн ити бэйэлэрин эмиэ кыһалҕаларын этэллэр буолла. Кыдьык ити тыын боппуруос буоллаҕа дии. Дьэ онон бу маннык курдук кыһалҕалар быһаарыллыахтара инникитин оттон дьүүлгэ ылыллар буоллаҕа дии салалта өттүттэн уонна бүгүн бу тэрээһин туһунан кэпсиэххэ наһаа элбэх киһи мустубут мин олох бу Дьокуускай куоракка олорорум тухары бастакытын маннык үчүгэй тэрээһини харахтаан көрдүм. Отон урут уруккаттан тэриллэр эбит дии дьиҥинэн. Ити историятыттан кыратык билиһиннэр эрэ. Ото бу былыр-былыргыттан бу ааскы күн тэҥнэһиитэ диэнэ. Бу хүрбэ биир кулун тутар хүрбэ биир хүрбэкки күнүгэр. Хүрбэкки чыһылаттан күн уһуур. Бу кэмҥэ былыр-былыргыттан бу таба дьоно мусталлар эбит. Ол иһин бу оннук тэрээһин олохсуйан кэлбитэ. Онтон Ил Дархан бу кэнники бэйэтин уурааҕынан табаһыт күнэ диэн кулун тутар маҥнайгы квотата табаһыт күнэ республикаҕа диэн анаан бигэргэппитэ. Иннигинэн биһиги табаһыттар эмиэ бэйэбит бырааһынньыктаах курдук бу маны хүннүлээммит мустабыт. Уонна бу Дьокуускай куоракка тэриллэр кэнники сылларга сыл бу иэс түөттүү сыл буола-буола буолар. Олин бу 2005 сылтан бэттэх былааннаахтык тэриллэ турар 2005, 2013, 2017 уонна бу кэнники үрдүк киһиллаахха буолуохтааҕын бу ыарыы туран хаалан буолбатаҕа иннигинэн аҕыс сыл буолан баран муһуннубут табаҕа үлэлии сылдьар табааттар специалистар оттон бэйэ-бэйэбитин эмиэ хохтуубут буолла кыһалҕа баар күн олох уларыйа турар үлэ условията уларыйар ол аата биһиги бэйэбит эмиэ кыһалҕабытын мустан хүбэлэһэн бараммыт чопчулаан уонна былааннаан биэриэхтээх. Дьэ, онтон дьон ахтыбыта биллэр, махтал буолуохтун, бэйэҥ санааҕын үллэстибиккэр, күндү көрөөччүлэр, билигин тылы биир идэлээхпэр Евгенияҕа биэрэбин. Евгения? Аны дьэ биһиги бу бырааһынньыктааҕы тэрээһиҥҥэ дьэ түһүлгэлэринэн сылдьаммыт билсиэхпит. Ол курдук дьэ Анаабыр национальный долган эбэҥки улууһун Үрүҥ Хайатааҕы үлэ геройа Илья Спиридонов аатынан иккис нүөмэрдээх стада чуум үлэһитэ Прасковья Карповна Попова уонна кини кэргэнэ Валерьян Николаевич дьанастаабынньык, аҕа табаһыт буолар. Дөтүү күнүнэн бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу кыһыҥҥы бу табаһыттар дьэ дьиэлэрин аҕалбыккыт. Бу туһунан хайдах оҥорбут дьон төһө сэргии көрдө, баһаалыста билиһинэриэҕин. Бу биһиги кыһыҥҥы болохпут бутурар. Билигин бу правда туох. Бырааһынньык буолар, ол иһин тимир бу. Биһиэнэ маннык оҥоһуулаах гынан баран тирии буолар. Уонна таһынан хаахи. Оччоҕо табаннан таттарарга удобнай уонна чэпчэки. Дьэ, хас таба соһоруй бу болоҕу? Дьэ, бу маннык курдук размердааҕыттан уон табаннан таттарар да. Уонча километрин көһөбүт. Сыгааннар курдук. Туох булла ди, хылаас булла ди. Хаста хастааҕый? Тириитэ да. Туга иэнэ? Түөрт биэстээх. Бу курдук да буолуон Араһанай бу. Ким хайдах оҥосторунан. Дьэ, атын улуустар төһө сэргии көрдүлэр? Билбэтим оттон туох тундровойдар оттон эргиллэр. Оттон таежныйдар кыайан эмиэ олоҕу тохтооботтор бу. Оннук буоллаҕа били атын атын улуус оттон айылҕата атын буоллаҕа. Ити Красноярскайдар маннык болобу. Оҥостоллор ити ким диэгилэр, Дудинка диэгилэр. Онтон дьэ бу Прасковья Карповна дьэ барыаҕын иистэрбитин көрдөрүөҕүн дьэ быыстапкаҕа аха туга аҕаллыгыт аха дьэ барсыаххайын Бу манна биһиги Анаабыр улууһуттан бу Һэтта иистэнньэҥ аҕаллыбыт уонна бу уонтан тахса табаһыт кэллэ. Бу үрдэ үчүгэй бырааһынньыкка биһиги хас буолаҕын аайы сылын аайы кытта сатыыбыт. Оттон бу биһиги быыстапкаҕа Мир Арктика диэҥҥэ кыттынныбыт уонна бу бу атыылар маннык баал, маннык араас атыылар баалар. Бу биһиэнэ кырдьаҕас саамай иистэнньэҥмит ити олорор. Евдокия Ивановна кини эттис нүөмэрдээх ыстаадаҕа үлэлии бэйэлэрэ билин община буолбуттара. Бу, бу атыыга тураллар. Бу, бу барыта бу манна көрөр курдук бу барыта хайыҥы таҥаспыт, хайыҥы бырааһынньык кэтэр таҥастарбыт. Бу, бу барыта. Оттон бу күһүҥҥү айаҥа кэтэр таҥастарбыт, ото бу баран иһэхтэхинэ бу барыта барыта бу далганнар национальнай таҥастара диэн ааттаах. Оҕуруолаах, киэргэллээх. Бу бырааһынньыкка кэтэбит. Онтон бу айаммыт таҥастара бу кэллилэр. Бу кыһын ыраах айаҥа маннык халыҥ таҥастары таҥнабыт. Мантык барыта этэрбэстээх, ыстааннаах иҥ буолар. Уонна бары үлдьэ этэрбэстээх. Оҕолуун улаханнык чэ бары итинник таҥнабыт. Ата бу бу табабыт эбэ барыта маннык аны аныгы үйэ бырааһынньыкка туохтаары бары киэргэттэбит. Ол иһин бу арааһынай оҕуруолаах, бу барыта кэмпилиэктээн оҥортубут. Бу дьоммут барыта айаҥа таҥнар таҥастара бу. Бу тураллар. Бу тураллар барыта. Бу бар айаҥмыт таҥаһа уһун илдьэ этэрбэс диэн аата. Онтон бу хутуруота кылгас этэрбэһэ кытта кэтэбит маны. Аха, уонна маны холуоһалаах итинэ турар түүлээх уллуҥнаах. Ону кэтэбит. Бу олох оҕолор көскө кэтэр таҥастара бар атахтара. Бу, бу эмиэ тураллар. Бу браника кэтэр таҥастар барыта. Бу ата табабыт тугун да хаалларбаппыт, барытын тириэбит. Олох бу көбүөр оҥорон бу атата дии, туйаҕыттан аллара сылдьар. Ону бу көбүөр оҥортуур бардым. Бу буола тугу хопо эмиэ бу оҕо көскө көтөр таҥаһа. Ити барыта барыта бэйэбит үлэлэрбит бу. Дьоммутун таҥнартыыбыт. Онтон бу эһиги то удьуор табаһыттар буоллаххытчы. Бэйэҕит оҕолоргут эмиэ табаһыттыыллар. Бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан билиһиннэр. Биһиги биһи удьуор табаһыттар бу Лев Костянтинович Спиридонов аатынан икки стад икки стадаҕа сылдьабыт. Оттон бу биһи кэргэмминэн олох түөрдэтин тахса биир стадаҕа сырыттыбыт. Икки уоллаахпыт, икки уолбут эмиэ табаһыттар. Бу кыргыттарбыт, бу иһиэннэрбит бары таҥастарын саптарын бэйэбит оҥороммут. Бары оҕолорбут маннык таҥнан көһөбүт. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй олох сэргии көрдүбүт, олох көрөөччүлэрбит көрөн, сөҕөн, махтайан. Оннотон бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күнүнэн бу дьэ табаһыттарга бэйэҕит бу үлэлэһэ сылдьар дьоҥҥутугар сэргэтигэр тугу баҕарыаҥ этэ уонна сийиэскэ эһиги тугу туруорустугут? Сийиэскэ биһиги бэҕэһээ сийиэскэ олох түөрт биэс буолан ыркытынныбыт онно туох баар проблемаларын бары улуустар этинэ сатаатылар онно биһиги табабыт бу ыалдьыт буолан оннук туохтарган көмөҕүн көрдөөтүбүт дьэ бары улуус бары наадалааҕын эттэ диэн оттон биһиги бу кочевой семья эдэр ыаллары кинилэргэ ситиһиини баҕарыы этибит бары да быыстапкаҕа кытта сылдьабыт онон быыстапка кыттааччылар бар барыларыгар ситиһиини баҕарабыт онтон талыллан Москваҕа барыахтаахтар Правда быйыл табата суох кэллибит хомолтото диэн ол да буолар биир дьоммутугар ыалдьан долгуйан аҕай сылдьабыт атын улуустарга эмиэ барыларыгар доруобуйаны буолла бары этэҥҥэ буоллунар доруобай буоллунар табалара төрүү ууһуу турдуннар биһиэнин курдук элбээтин Махтал. Аха Валерия Николаевич, оннуттан эһиги стадаҕа хас табалааххытый? Табах сааны үрдүү турар дуо? Икки аҥаар тыһыынча. Аа, тура олор. Икки аҥаар тыһыынча. Уонна де эҕэрдэн бу бүгүҥҥү бырааһынньыкка, бу съеһынан табаһыттарга. Байба. Эҕэрдэм да. Атан бары табаһыттарга бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит. Табаларын өссө бэтэ турдуннар. Тымын турсим здоровья барыларыгар. Дьэ, махтал. Валерия Николаевич, дьэ бу таба хүрдүүтэ буола турар. Оннук сыр, онон барда. Эйиэхэ сколон тылы биэрэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги ыраах Булуҥ улууһун делегациятын көрсөбүт. Манна сүрдээх элбэх киһи буолан кэлбиттэр, онуттан Тиксииттэн анаан-минээн сөмөлүөтүнэн көтөн кэлбиттэр. Мин аттыбар бу Владимир Владимирович Алексеев бу Найба нэһилиэгиттэн, бу Хара Уулах нэһилиэгиттэн анаан-минээн Дьокуускайга тиийэн кэлбит үтүө күнүнэн булуохтун. Дорообо буоллун. Мин МУП Приморскай хаһаайыстыба директорынабын. Аха. Дьэ бу хаһаайыстыбаҥ туһунан баһаалыста кэпсээ эрэ. Тоҕо Приморскай диэний онуттан тугунан дьарыктанаҕыт? Ото былыр-былыргыттан бэйэтин аата Приморскай диэн урут АПХ диэн этэ. Приморский билигин буоллаҕына совхоз диэн буолбута, онтон ГУП, онтон МУП Приморскай диэн. Биһиги буоллаҕына 4,5 тыһыынча табалаахпыт. Племенной хаһаайыстыбабыт России. Вот. Миэхэ түөрт киһи үлэлиир табаһыт. Бу чуолаан Найбаҕа да? Найбаҕа. Оттон уопсанан төһө сайдан турары холобура уруккуга интэҥнээтэххэ? Оттон сайдыы өттүгэр то бу именно хаһаайыстыба сайдыыта диэн бу ким халайарыттан буолла дии. Именно мин санаабар директортан сыһыаннаах диибин уонна биһиэхэ республикабыт көмөтүнэн субсидия биэрэр, хайыыр. Отон элбэх көмөтө элбэх диэн Онно махтанан туран махталбын тиэрдиэм этэ. Онно бу биһи хомуллан кэлэрбитигэр бу 5 сылга биирдэ буолар съезд хомуллан кэллибит. 18 табаҕыллыбыт уонна 13 участник. Дьэ уонна тус бэйэҥ бу табаны иитиннэн олох төрүөххүттэн дьарыгырар буллааҥ дьэ? Оо, мин аҕыс сыллаахха спортка кучуйан миэхэ манна Дьокуускайга 30 сыл үлэлээбитим, дьарыктаммытым спортна. Онтон бу тугу тыа хаһаайыстыба институтун бүтэрэммин ол туохпунан дьарыкпынан үлэлии барбытым. Ананан барбытыҥ да чоо? Бэйэм дойдубар характеристика биэрэннэр ананан барбытым. Онтон күн бүгүн холобура ыччаттар төһө көхтөөхтөрүй, төһө бу эһиги өбүгэттэн кэлбит дьарыккытын ылыналларый? Эдэр ыччат өттүгэр олох хомуйуох иһин суох. А так оскуолабытыгар агитационнай туох үлэбит барар. Уонна сайын аҕай оҕолорбут тахсаллар. Маннык чээн эттэххинэ оҕо төрөөн олох аҕыйах буолла ыалларга. Уонна бу мин орто саастаах үлэһиттэрдээхпин, 13 жыл кырыллыбытынан буолуохтар. Ол, ол коллективпын тутан хаалыахпын баҕарабын. Тоҕо табаҕа сыһыннара кинилэр табаны билэллэрэ олох четко. Онтон ити кыһалҕаны хайдах быһаарыахха сөбүй эн көрүүгүнэн? Ото мин араана методиканы бардын тутта сатаатыбыт. Но бу бу иннинэ этиллибитин курдук мин таба өттүгэр көмүсчүттэргэ тэниэхпин баҕарабын үлэтин. То есть биһи дьоммут круглый год круглый год таһырдьа үлэлиир. Туохтаахтар кыһын буоллун, саас буоллун, сайын буоллун, олун үлэлэрэ сыаналаныахтаах диэн саныыбын. Именно таба төбөтүгэр хаччы көрүллүбэккэ дьон үлэтигэр көрүллүөхтээх. Оччоҕуна баҕар ситиһии баар буолуо дии саныыбын. Уонна эдэр ыччаты тардарбытыгар биһиэхэ условия барыта баар. Интернет баар, спутниковай телефоннаахпыт, сибээс баар барыта. Техникабыт өттүнэн Минсельхоз көмөтүнэн улахан техникаларга билигин даҕаны время субсидия көрүллэр. Ити техника өттүн таарыйан астыҥ дии. Аныгы кэм сиэринэн холбура квадрокоптердары иҥин төһө туһанаҕытый? Дьэ, бу былырыҥҥыттан үөрэнэ сылдьабыт. Табааттарбын бэйэлэрин үөрэтэбит. Мин икки уолум бэйэбин кытта үлэлиир. Олор сатыыр буоланнар ол табааттарбар инструкция биэрэннэр хайааннар көтүтэбит. Ону би бөрөҕө тутта сатыыбыт ону. Аны бу улахан тылга онтукку көппөт. Олун. Все-таки бураан ордук дии саныыбын. Но иномарка бурааммыт буола сыаната олох ыраата барда. Ол пока данное время бу эргэ бурааннарбытын оҥосто-оҥосто бөрөбүтүн хайыыбыт, бултуубут. Уонна былырыын этиэх эппитил курдук биһи икки күҥҥэ 16 бөрөнөлөрүн турдаахпыт. Именно бурааннан. Уонна бэйэбит хаһаайыстыба иһигэр буоллаҕына туох премия олохтообутум. Например, хэттэ бөрөҕө мин табааппар, булчуппар 400 тыһыынчаны биэрэбин. Хаһаайыстыбаттан. Дьэ, онтон түмүккэ тугу баҕарыаҥ этэй республика табаһыттарыгар? Тол республика табаһыттарыгар дьолу-соргуну, дьоллоох буолун, айылҕаҕытын таптаан, бу биһи үлэбитигэр айылҕаны таптыыр эрэ дьон үлэлиир уонна төрөөбүт сирин таптыыр дьоннор эрэ үлэлииллэр буоллаах. Мин бу 15 сыл үлэлээтим, табаҕа именно олун иннэ диэн саныыбын. Мин айылҕабын таптыыр буоламмын кыайар буолаахпын үлэбин. Махтал болохтун, онотон булуҥ сирэ кырдьык ытык сир уонна тыйыс айылҕалаах буоллаҕа дьэ холобура буурҕатыттан даҕаны көрдөххө киһи саллар онотон маны курдук уустук условияҕа үлэлии дьаргытын көрөммүт биһиги үөрэбит эрэ уонатон холобур ылабыт уонна инникитин турбут кыһалҕалар барыта быһаарыллан истиннэр уонна өрүү эһиги дьоҥҥут сэргэҕит сайдыыны кытта тэҥҥэ хардыылаан синнэр диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги буоллаҕына өссө элбэх делегацияны көрдөрүөхпүт эһиэхэ. Онон ыраах тиэйбэккэҕит биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Саха телевидениетин кытта бииргэ. Кэбээйи улууһун дьэ түһүлгэтигэр биһиги устар бөлөхпүт кэллэ. Дьэ бу курдук балааккаҕа киирэн турабыт. Ону бу таба этиттэн араас элбэх төрүт астарын дьэ бүгүн биһиэхэ билиһиннэриэхтэрэ. Көрөргө курдук сандалыга баппат ас араас бүлүүдэтэ турар. Ол курдук Кэбээйи улууһун Сэбэн, Сэбээн унитарнай тэрилтэ булгахтера Светлана Андреевна Сафронова үтүө күнүнэн дьэ бу бүгүҥҥү бырааһынньыгынан итиитик синник эҕэрдэлиибит. Онотон дьэ бэйэҕит бу таба иитэр тэрилтэҕит туһунан билиһиннэрин төһө табалааххытый, табаһыттар хастарый? Биһи буоллаҕына муниципальный унитарнай тэрилтэ Себян 2614 табалаах. Бу на 1 января 5 ыстаадалаахпыт, 35 үлэһиттэрдээхпит. Ол ыстаада аайы табаһыттар, чум работницалар бааллар. Сайын аайы оҕолору ылабыт үлэҕэ үлэлэтэбит уонна буоллаҕына бу аспытын көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Бу, например, балык. Балыкпыт бу Сэбээн күөл хаамай Дириҥ күөл диэн ааттанар республика үрдүнэн. Ол онно бу маннык хаамай арктический галес диэн балыкпыт баар. Бу арктическай галеһы биһи жарилыыбыт, көрөргүт курдук индигирка оҥоробут. Бэйэтэ маннык бастакы күөлүгэр кыракый соҕус буолар, а так бэйэтэ улахан баҕайы күөл, дириҥ баҕайы. Таба Это хаамай диетическай диэн ааҕыллар. Били ыарыылаах иһин дьоннор сиэтэхтэринэ били куртахтара игин үчүгэй буолар. Бу аан бастаан табаны забойдаатахтарына сиикэй өттүтүн ылан сии сатыыллар дии. Бу, например, бу көрөргө курдук таба быара уонна чоҥкута. Чоҥкута диэн нууччалыы костный мозг диэн буолар. Бу именно итинник сочетаниелаан сиэтэххэ били олох особенно кырыһы отун минньигэс буолар. Таба тыла баар, обязательно хаамай деликатес. Бэйэтэ кыракый соҕус буолар, били ынах тылтааҕар, но быдан били маннык мягкай туох амтаннаах. Таба хаан хаана хаамай эмиэ остуолга күүтүүлээх аспыт диэбит аха Онно буоллаҕына, онтон да атыттары бу, например, чалмыбыт баар. Чалмы диэн ити таба иһэ. Ону буоллаҕына, биһи буһарыахпытын иннинэ ол кырбаабаппыт испитин. Били сыалайдыы били мешочигы бартын иһигэр уган баран, оннук полностью баһаран баран, буспутун кэннэ биирдэ кырбыыбыт, онно остуолга уурабыт. Аха, эрдэттэн кырбаммат. Онтон өссө даҕаны холодец таба осенин безотходное производство. Туох баар любой тугуттан оҥоруохха пантыытыттан тиийэ. Бу сибилигин сүүрэ сылдьар табаны пантыытын ылан сиэххэ сөп. Хаамай олох витаминнээх, хаамай-хаамай киһини восстанавливайдыыр, хайыыр. Туох баар бу уҥуоҕуттан, этиттэн постоянно биһи туох полуфабрикат оҥорон атыылыыбыт. Уонна тэрилтэбитигэр дьоммутун көрсөөрүбүт бу маннык астаатыбыт. Онон дьэ бу таба этиттэн хас бүлүүдэ тахсарый? Ол сүүскэ дылы тиийэ тахсар. Аҥардас бу олох свежайтан сиикэйдии сиэнэр элбэх баҕайыны позиция баар уонна олох полуфабрикаттар уонна уже готовый блюдалар. Онотон бу бүгүҥҥү бырааһынньыгынан, бу съезд буола туранан баҕа санаан эҕэрдэ. Табаһыттарга, осына таба хаһаайыстыбаларга барыларыгар ситиһиини уонна үрдүк үрдүгү. Махтанабын, дьэ бу көрөөччүлэрбитигэр Кэбээйи улууһун, дьэ бу сэбээн табаны иитэр тэрилтэ, дьэ наһаа үчүгдүк тэринэн дьэ кэлбиттэр. Эйиэхэ махтал, уонна үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Аскалон Уһук хоту сытар Аллараа Халыма улууһун делегациятын кытта билигин билсиэххэйин күндү көрөөччүлэрбит. Мин аттыбар бу Колымская диэн сэлиэнньэттэн анаан-минээн айаннаан кэлбит Светлана Каургина турар. Уонна күндү көрөөччүлэр биһиги кэпсэтиибитин нууччалыы тылынан ыытыахпыт. Светлана, добрый день! Поздравляем вас с этим знаменательным праздником. Спасибо. И расскажите, пожалуйста, про свое село Колымское, кто его заселяет, а также ваш, вот, ваши занятия вот, касательно оленеводства. У нас в селе проживает в основном тюкти, эвены, юкагиры, это где компактно проживают. Ага, и в общине работаю Турваурган, в оленеводстве тюмработницей. Ага. А вот, вот оленеводство как развито у вас? Сколько людей занимается? В оленеводстве занимается, в самом оленеводстве где-то около, наверное, 30 человек. Ага. В самом оленеводстве, да. Но дело в том, что молодежь, молодежь проблема просто в молодежи. Остались одни такие, простые, как, как вам сказать-то? Ну, одни это, бывалые, чуть не сказала. Ага. И у меня вот такой вопрос. Что можно сделать, чтобы к оленеводству привлечь молодежь? Ваше мнение? Ну, я думаю, что заработную плату, наверное, надо увеличить немножко, чтобы привлечь молодежь. И надо строительство, строительство чисто вот для оленеводов, для молодежи, молодых специалистов. Потому что не идет у нас стройка. Вот в чем проблема. Вы являетесь чум-работницей. Расскажите, пожалуйста, про свою работу. Как проходит ваш день? Я работаю в бригаде номер 5, общины Турваурган. Я целый день в чуме, то есть в палатке в Яранге нахожусь, шью для своих пастухов одежду, готовлю еду, и жду своих пастухов каждый день. Вот так они с дежурства приходят. Один приходит, кормлю, другой приходит, другой уходит. Вот так вот, ага. С утра до вечера у меня, с 6 утра и до 12 вечера так идет у меня работа. А вот вы с детства привиты, да, к оленеводству? А? Вы с детства занимаетесь? Да, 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 с детства. У меня родители были оленеводами. У меня этот дедушка, бабушка тоже были. Ну, потомственные мы оленеводы, можно сказать. Ага. Ага. Спасибо большое и желаем вам всего хорошего, счастья, здоровья. Махтал буолуохтун. Дьэ онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы тылы биир идэлээхпитигэр биэрэбит. Евгения, пожалуйста. Дьэ, Чысхан тымныы полюһун аатырар Өймөкөөн улууһун түһүлгэ тиэркэллибит. Мин аттыбар дьэ бу культура управлениетын специалиһа Мария Васильевна Максимова уонна Өймөкөөн улууһун Асикат стада чуум үлэһитэ Анна Ивановна Винокурова үтүө күнүнэн. Дьэ, Мария Васильевна, эһиги хас буолан кэллигит, билиһиннэриэҕин Өймөкөөнтөн. Хайдах тэрдэн кэллигит? Өймөкөөн улууһуттан сүлүөккэ уопсайа уонтан тахса киһи кэллэ. Аҕыс табалаахтар, түөрт табаһыт уонна үс чуум работница. Уонна бу быыстапкаҕа биһиги эмиэ үс киһи үлэтин туруордубут. Бу ыстаадаттан кэлбит чуум работница ким Винокурова Анна Ивановна. Анна Ивановна, дьэ бу асикат диэн тыл тылбааһын көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ эрэ. Ити асикат диэн чолбон. Тулус чолбоно биһиги община буолбуппут түөрт сыл буолла. Хаҥа буоллубут, билиэнчиэлэннибит, паниктанныбыт. Уолум халайааччы ону биһигини, быраатым биһикки баарбыт онно. Хас табалааххытый? 400 табалаахпыт. Үчүгэй кытта холбон. Мин үлэлээбитим 51 сыл буолла. Наарыстаадаҕа бу анатайын хэттибонум буолар. Ол тухарыстаадаҕа дьэ тоҕуһуммар дылы сылдьым. Бу иистэнэбин бу быыстапкаларым иистэмиккэннэрим таба киэргэллэрим ол тураллар. Дьэ бу туһунан кэпсээ. Бу буоллаана наһаа холоопутнай туоха сайы сааскы күһүҥҥү табанан тиирилэринэн хаакамат тигэбит бу иҥиринэн тигэбит дьоммут ийэм эбэлэрим бар иистэнньэҥ этилэр онтон биһигини үөрэтэннэр бу мин ана тигэбин да туохтуубун да табаларбар кэлгэр табаһыттарга таҥас тигэбин Уонна эбээни кыратык этим табаһыттар күннэрэрэ айыняҥича яка оралчымҥар хуркачар аһаткар бутунне аймакаан билди оочайыча эрэка ивинак елтеген бутунне торовай билди бутунне ымытту бигэр үтүө күнүнэн күндү табаһыттар, чуум үлэһиттэрэ бу бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэ диэн бары доруобай табаларбытын элбэтиннэриэххэ бары эйэлээхтик олоруохха диибин. Уонна түгэнэнэн туһанан мин махтаныам этэ бу биһиги таспытыгар куруук бу талайааччыларбытыгар, директорбытыгар, главабытыгар, улуус главатыгар бу уонна туохтар бааллар эбит манна туохтар землячество кыргыттара итиһэп землячество кыргыттара ыбылыкты ынырыкты көмөлөттүлэр туох нааданы хайдаххына бараттан халайаны землячестволарга наһаа махталбытын тиэрдэбин эп уонна бу буолааны бу барата оҥоһуктарбыт итинэн баарлар ол итиннэ көрдөрүөм таба туохтарын көрдөрүөм Наһаа үчүгэй. Бу таба таба уҥуоҕун кытары оонньуур оҥорор эбиккит ити көрдүм. Ити оонньуур оонньуур даҕаны үҥкүүгэ даҕаны бу табаларбыт кэргэллэрэ бу бааллар бу маннык оҥостобут бу. Бу билигин булаана урукку бу тикпиппит эрдээҕитэ буоллаҕа дии. Ону барытын иҥииринэн тигилли тигилли бу. Иҥиир абынан тигэбит. Билигин булаана билигин булаана капрон сап наһаа үчүгэй. Билигин табаларбытын хараһыйаммыт, табаларбытын элбитиннэрээри табабытын харыстааммыт билин забойдаабаппыт даҕаны. Табабытын ханаалара кэлиэх кэлэн эрэ табаларбыт элбиэхтэрэ. Ону бу тугунан табаһыттарга бары табаларбыт элбээтиннэр диэн бары бары эйэлээх бары үчүгэй доруобай буолуохха диэн. Онтон дьэ бу оһуорун бичигин туһунан ис хоһоонун билиһиннэриэн да. Оттон бу эттэ сааскы күҥҥү таба таба туохтарынан маҕан хара бу сарыы маннык аахымак тигиллэр бу маннык. Харысхал курдук мантыкаҥ эмиэ. Таба Наһаа үчүгэй дьэ бу тирии таба тириититтэн бэйэҥ таҥас таҥаһын туһунун. Бу булаана бу таба тириитин кыппалыыбыт. Кыппалаан баран имитэбит. Маннык ураһаҕа туохтуубут ыыстыыбыт. Ону үлэтэн элбэх. Ынырык элбэх. Ону дьоммут, утуммут, өбүгэлэрбит туохтарын иитэ хатыыбыт. Аны билигин төрүт үгэспитин дьиҥэ оҕолорбутун оҕолорбут ана бары үөрэхтэнэн билигин бары үлэһит дьоннор. Ол диэн оттон бэйэбит ол диэн тоҕуһуммутугар дылы үлэлээбит, дьону үөрэппит киһи диэн боттук аҕыйах билигин. Восток проблемата. Онтон дьэ бу бэһэ мунньахха гин хыртыгыт туу финальный мунньахха аха. Бэҕэһээ буолаан биһигин наһаа үчүгэй туохтарга наадоробуйабытын көрдөрдүбүт. Наһаа үчүгэйдик көрдөрдүбүт букатын барытыгар ырытыннардылар. Полен ол ымыртыгын барытыгар түһэммит табааттар биирдэмэтэ кэлэр дьоннор маннык өссө даана ана биэс тылынан өссө бэлэмнэнэн өссө тигэн өссө үчүгэйдик туохтаан кэлиэхпит. Эйиэхэ махтанабын, наһаа үчүгэйдик де бу үлэлии-хамсыы сылдьар эбиккит, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Оннуттан бу инники кэскилгит эмиэ бу төрүт үгэһи дьаһыдьалларгар таба ахсааны элбии тураргар махтанабын. Эһиэхэ эмиэ улахан спасибо. Би кырдьаҕас чуумала работницалардаахпыт кырдьаҕас таба кинилэргэ эмиэ улахан эҕэрдэ. Бу ыстаада туох бар улуустан кэлбит ыстаадаларга барыларга эҕэрдэ. Доруобай дьоллоох буоллунар. Табаларбытын элбэтиннэриэххэ. Биһиги эһигини туохпутугар ас күндү остуоллаах остуолбутугар ыҥырабыт. Махтал, биһи билигин үлэлии сылдьабыт, бу эфир репортаж, онон дьэ атын улуустарга бардыбыт. Махтал. Чэ, Аскалон, эйиэхэ тылы биэрэбин. Манна уопсайынан наһаа үчүгэй. Бу көрөрбүт курдук кэнсиэр бөҕөтө буола турар ырыа-тойук, үҥкүү-битии уонна эппиккэ дылы киһи үөрэ-үөрэ үҥкүүлүөн эрэ баҕарар. Уоннаттан бу манна дьон быыһыгар наһаа үчүгэй маннык таҥастаах дьоннору көрөбүт. Үтүө күнүнэн ким диэн ааттааххыный? Мин Евдокия Варламова Өлөөнтөн сылдьабын. Бэйэм куоракка кэлэн көспүтүм ыраатта. Наһаа үчүгэй биһи манна көһөн кэлбит хоту дьонноругар диэбит курдук бэйэбит олохпутун-дьаһахпытын көрдөрө сылдьарбыт наһаа үчүгэй. Аһа, бу бары киэргэнэн ахай кэллибит, дьон бөҕөтө наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Дьэ, онтон эн олох оҕо эрдэххиттэн буллаҕа дьэ, уонна дьиҥнээх олох сүлүөт Өлөөҥҥө буолара буолуо. Ол туһунан кэпсээрэ. Аха. Биһиэхэ Өлөөҥҥө эмиэ баччаларга наар хөлүөт таба үрдүүтэ буолар. Просто улахан тэрээһиммит, хаамый хоту дойдулар киэн туттар кыһыны кыһына таарар бириэмэбит хаҥа дьылбыт диэн буолар. Аха, ол маннык бу столицаҕа кэлэн бырааһынньыктыы сылдьарбыт наһаа үчүгэй, бэйэбитин көрдөрөрбүт эмиэ олус үчүгэй. Ото бүгүҥҥү тэрээһини туох дии санаатыҥ? Аха, киһи бөҕөтө, киһи үөрэ-көтө бырааһынньыктыы хан сылдьар. Уонна то билигин кымынырыс тугун хэргииллэр ахай дии, онно бу көрдөрө сылдьарбыт эмиэ наһаа үчүгэй, дьон үөрэ-көтө хан сылдьар. Аха. Онотон кырдьык бу маннык сүлүөт буолара, маннык түмсэр улахан суолта буллаҕа дии. Норуот түмсүүтэ, сомоҕолоһуута курдук буолар буллаҕа дии. Онотон билигин эн биир дойдулаахтарын көрө олорор буолуохтаахтар, Өлөөн сиригэр-уотугар туох диэн этиэҥ этэй, эҕэрдэлиэҥ этэй? Аха, биир дойдулаахтарбын, Саха сирин олохтоохторун барыларын бу кыһыны атаарыы бырааһынньыгын итиитик истинник эҕэрдэлиибин, бары бииргэ сомоҕолоһуоҕун, үөрэ-көтө сылдьыаҕын. Наһаа үчүгэй. Дьэ, уонаттан эйиэхэ эмиэ сүрдээх үчүгэй настроениены баҕарабыт. Уонаттан салгыы буоллаҕына туох диэн ыйытыылаахпын өссө. Уопсайынан манна мунньах иин бөҕөтө буола турар. Бу күннэргэ араас кэпсэтиилэр, онон бары туох диэн этэллэр. Ыччат олох табаҕа, бу табаны иитиигэ олох ыстыба буолан хаалла диэн. Олох ыраатан эрэр диэн этэллэр. Онно эн туох диэн санаалааххыный, онон бэйэҥ туох диэн санаан этиэҥ этэй? Эдэр ыччат, эдэр ыччат бааллар ээ табаһыттар иһин Өлөөҥҥө үрдээҕин ыстаадаҕа үлэлииллэр. Онно да туох Ото үчүгэйдик эмиэ көмө курдук барара буоллар, онно эдэр ыччат уопсайынан бу куорат биһиги куорат дьоно туонан олоробут. Тыа сирэ биһиитинэ хатар. Ол иһин тыа сирин хайыннаралларыгар табаларбытын өссө да элбэтэ турарбытыгар эдэр ыччат кэлэн үлэлээҥ диэн ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй. Онон онно условия барыта оҥоһулла турар булаа дии республика өттүттэн. Оҥоһуллан интернеттара, тохтара школа, кочевой школа игин барыта үлэлиэ хай турар. Республика өттүттэн эмиэ көмө баҕата бара турар диэн ото мин көрөбүн. Аха. Онон иннигитин бу сайдыы суолунан олох эппиккэ диэри муода оҥоруохха наада буолуо. Холобура мин оннук санаалаахпын. Эн туох диэханыгыный? Мин эмиэ тоннук таҥас тиктэн бары холобура бу үчүгэй бу таҥаһы киһи мээнэх тохтаабат тугун өбүгэҕиттэн көмө кэлэр курдук киһи маннык ото киэр туттуохтаах дойдутуттан диэн саныыбын. Оннук дойдуга бириниилээх буолуохха наада буоллаҕа дии. Улахан махтал буолуохтун эйиэхэ, ситиһиилээх кэрэ күнү баҕарабын. Дьэ онотон күндү көрөөччүлэрбит. Марын этин ааспытым курдук манна сыттыын сымардыын олох көстүүлүүн наһаа үчүгэй эппикэ диэри бэйэҥ дойдугар сылдьар курдуккун ханна киирдиҥ даҕаны олох үөрэ-үөрэ көрсөллөр уонна манна быыстапка даҕаны элбэх таҥас-сап даҕаны мааны уонна оттон үҥкүү-битии ырыа даҕаны элбэх онон төһө даҕаны ыраах олордоргут биһигини кытта бииргэ буолуҥ Сайсары эбэҕэ сылдьар тэҥэ сананыҥ. Эбэм Бытантай национальнай улууһун дьэ түһүлгэтигэр кэллибит. Биһигини манна көссөр баһылык Иннокентий Николаевич Стручков үтүө күнүнэн дьэ хайдах тэринэн кэллигит билиһиннэриэҕин. Оттон үтүө күнүнэн барыгытын өссө биирдэ Онон бу бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Эбээн Бытантай улууһун аатыттан бу күүтүүлээх бырааһынньык аҕыс сыл буолан баран буолбут бырааһынньыкпытыгар үчүгэйдик тэринэн кэллибит. Уопсай онтон 14 табан аҕаллыбыт, үс хамаанда туруордубут, кочевой семьяҕа бу кытта сылдьабыт уонна выставка айын курдук туруордубут. Онтон бу диэн кэпсиир буоллахха, бу иннинэ онтон буолбут оонньууларга Эбээн Бытантай улууһа үс төгүллээх чемпион. Ол иһин бу билигин онтон эппиэтинэспит эмиэ улахан. Туохпутун чемпион наада эмиэ туохпутун ааппытын хайыахпытын наада диэн. Бигэргэтиэхпитин наада диэн тэриллэн кэллибит. Туохса онтон делегация киэҥ, 25 киһи кэлбитэ. Онтон табаларбыт онтон самолетунан аҕаллыбыт. Конечно, ороскуота улахан гынан баран онтон бу бэйэлээх бырааһынньыкка диэн оҥостон кэллэхпит. Дьэ бу сүлүөккэ хайда киирсэ сылдьалларый? Онто бу билигин бастакы ити эр дьонно сүүрдүүлэри бастакы миэстэ ыллыбыт. Эр дьоннорго, онтон билигин дьахталларга еще пока результатын билбэппин. Уонна билигин ол основной күрэхтэһиибиттэн комбинированная эстафета буолуохтаах. Онно онтон уолаттар онтон бэлэмнэнэн хайаан кэлбиттэрэ. Онон онтон эрэлбит күүстээх ыйыппыттар. Онон бу съезкэ тугу туруорустугутуй, табаһыттар туох кыһалҕаларын, ону быһаарарга дьэрэ. Онто ити съезд хуолтата эмиэ улахан. Ол буоллаҕына холобура таба иитиитигэр, инникитигэр иинэн баҕарытыылар кэпсэтилиэн буоллулар. Онто бу билигин сүрүн проблема онто биһиэхэ туох таба иитиитигэр диэтэр буоллахха бары да хаһаайыстыба буола бу кэнники кэмнэргэ бөрө элбээтэ. Ону утары үлэ күүскэ барыан наада. Онно буоллаҕына онтон кадр өттүтүгэр бу быыһыр улууспута буолта Арктика улууһугар даҕаны уопсайынан тыа хаһаайыстыбата кадровай үлэ өттүтүгэр туох эрэ үчүгэй быһаарыылары ылыахха наада диэн тоҕо эргин лүөргү курдук билигин баар кадрдар ити кыдьан хаастара ыраатан иһин туоруур кэмнэрэ чугаһаан эрэр холобура сынньалаҥҥа баралларыгар ол иһин буолла эдэр ыччаппытын онно уһуйарга диэн холобура эбээн бытантайга эмиэ төрүүлэ ыытабыт хайыҥ өттүтү холобура оҕолор иһин стадаҕа үлэлээтиннэр диэн сыһырабыт хайыбыт холобура онно ол өттүтүөр правительство өттүттэн иһин төлөбүрүн иһин холобура хайыҥ сынньалаҥ каникул кэмнэрэ тахсан үлэлииллэр иһин онно хайыыллара көрөллөр эбитэ буоллар олох үчүгэй көмө буолуо этэ табаһыт буоллаҕына ханнара институкка туоххара үөрэнэн табаһыт буолбат кини иитиллэн тахсыахтаах именно оҕо эрдэҕиттэн даже детсад эрдэҕиттэн иитиллэн таҕыстаҕына биирдэ таба аһыстар уонна табаны билэр көрөр иитэр буолан Махтанабын. Дьонтон биһиэхэ Мария Петровна Васильева дьэ бу быыстапка туһунан баһалыста билиһиннэ. Нөрөй Нөргүй Сахам сирин олохтоохторо бука барыгытын бу аҕыйах ахсааннаах норуоттар төрдүс съезтэрэ аһыллыбытынан ититикистикник эҕэрдэлиибит. Хас биирдии улуус киэн туттар бэйэтин тылынан, киэн туттар культуратынан, киэн туттар үгэһинэн. Ол курдук бурдук республикада таһымнаах араас быыстапкаларга биһиги улууспут саҥаттан саҥа оҥоһуктары именно саҥа ааттар таҕыстыннар диэммит биһиги эдэр дьоммут үлэлэрин аҕаларга дьулуһабыт. Тоҕо диэтэххэ, эбээн тылын бэйэтин ханнык баҕар омук ийэ тылынан холкутук, көҥүллүк саҥарар буоллаҕына, бу киһи баай бэйэтин историятынан, бэйэтин культуратынан, бэйэтин именно норуотун итэҕэлигэр олоҕуран. Ол курдук Эбээн Бытантай национальнай школата именно агрошкола буолар быһыытынан уонна биһиги Хаарчаана оҕо уһуйааммытыгар именно бу оҕолорбутун, уолаттары да, кыргыттары да бу эбээн норуотун үгэстэригэр иитэн таһаарабыт. Ол курдук бүгүҥҥү быыстапкаларга эһиги көрүөххүт. Именно бу Сарабатскайдар Туяна уонна Алексей. Сыроватскайдар эдэр ыал дьиэ кэргэнин олоҕун бу оҕолор бэйэлэрэ ийэлэрэ иистэнэр дьонноро бука табалыыр буоланнар оҕо саастара барыта киэн нэлэмэн туундара сиригэр саҕаламмыт буолан кинилэр бука бары чуум да үлэһитин табаһыт үлэтин барытын билэллэр. Ол курдук дьиэ хаһаайката оҕолоруттан саҕалаан эригэр тиийэ дылы таҕыннарбыт таҥастарын көрөбүт. Кини көҥүллүк именно бу айаҥҥа кэтиллэр национальнай оҕо таҥаһа бу дьиэ хаһаайына. Бу Алексей улахан уола билигин 14 саастаах. Кини аҕыс ыйдааҕар кэппит таҥаһын көрөбүт. Сөп. Бу кинилэр этэрбэстээх маннык. Сөп. Уонна бу тугуттан тигиллибит улахан кыыстарыгар билигин кини подросток ити күрэхтэһиигэ сылдьар. Кини бу таҥаһа уонна бу маннык сөпчө. Махтанабын. Дьарас колония хатылы биэрэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, саамай элбэх хайалаах, сүрдээх үчүгэй айылҕалаах ханнык улууһуй саамай сөп томпо буолар. Уон оттон бу маннык курдук кэрэ түөлбэттэн биһиэхэ эмиэ сүрдээх үчүгэй делегация кэлэн турар. Уон оттон бу былыр-былыргаттан төрүт үгэһи илдьэ сылдьар дьиэ кэргэн буолаллар. Уон оттон биһиги биллэр биричиинэнэн кэпсэтиибитин нууччалыы тылынан ыытыахпыт. Добрый день, с праздником! Спасибо. И всех поздравляем с четвертым республиканским съездом оленеводов и кочевые семьи наши, чтобы всем была удача сегодня. Пусть выиграет сильнейший. Ага. Расскажите, пожалуйста, историю вот этой семьи, когда она образовалась, и это же династия, да? Это вот представляю вам династию потомственных оленеводов Голиковых и Семеновых. Испокон веков вот эта кочующая семья, мама, она тоже после своих родителей стала, тоже пошла в оленеводство, дочка, теперь вот дети, все представляют они оленеводческую бригаду Тампонского района, село Тополиное. И сколько голов держите? И, а также, пожалуйста, расскажите про свой быт и ежедневную жизнь. Ну, мы работаем, я-то работаю, в это, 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 родовая община у нас, вот год назад это, создали, НЛТ. А дочка работает в СПК, в Фактории Тампо. А, и в родовой общине сколько голов держите? У нас 160. Это много. Ну, это свои частные линии, да. Ага. И сколько вас работает в этой общине? Ну, только сыновья. Ну, семья, короче, вся. Всей семьей, да? Да. Ага. Дочери, сыновья. Два сына и дочка. Ага. И какая там обстановка, как зимовали вот нынче? Ну, нынче зимовали. Вот сын зимовал, и это мой брат помогает. Ну, вдвоем они зимовали. Ага. И расскажите, пожалуйста, вот про, в общем, жизнь в селе Тополином и как проходит вот каждодневные занятия вот с оленеводством, а также вот работа. Это у нас как бы село Тополиное испокон веков он является оленеводческим хозяйством. Еще в советское время у нас был, как все помните, наш знаменитый Василий Михайлович Кладкин. Мы его очень чтим, до сих пор помним и стараемся вот эти традиции, которые наши сохранились еще из советских времен и до сегодняшнего дня. Вот это все мы ведем, сохраняем, стараемся. Оленеводство тоже, конечно, тяжело вот в 21 веке, да, но оленеводство у нас еще сохранилось. И мы надеемся, что это будет в дальнейшем продвижение все равно идти у нас оленеводство, потому что вот наше будущее поколение оленеводов еще растет. Да, это очень здорово, и это очень радует. И вот костюмы, вот одежда очень хорошая, разнообразная у вас. Пару слов, пожалуйста, про это. Так, у нас есть одежда тоже у нас отличается, есть праздничная, есть, ага, есть вот меховой, это вот зимняя одежда. Есть из замши. Это у нас праздничная одежда. Вот видите вы нас, как мы оделись. Это все у нас праздничное. Ага. А в таких вот зимних вот они одевают в садах. Кочуют, ага. Она очень теплая, никакие морозы, не боятся ни дети, никто, поэтому мы привыкли. Спасибо большое, желаю вам счастья, здоровья и всего, всего хорошего. Күндү көрөөччүлэр, салгыы тылы биир идэлээхпэр Евгенияҕа биэрэбин. Евгения. Нерюнгри оройуонун дьэ түһүлгэтигэр кэллибит. Ол курдук дьэ баһылыгын солбуйааччыта Ньургун Афанасьевич Владимиров биһини көрсөр үтүө күнүнэн, дьэ бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн титик истинник эҕэрдэлиибит. Онтон эһиги төһө элбэх буолан кэллигит, баһаалыста билиһиннэриэҕин көрөөччүлэрбит. Дорооболору. Биһи буллаҕына 30 киһилээх делегация буолан кэллибит Нерюнгри оройуонуттан. Икки команда турордубут. Уонна туох баар күрэхтэргэ барытыгар кыттабыт. Кочевая семья, лучшая упряжь. Табаһыттарбыт билигин чуобааты киисте сылдьаллар. Билигин Семенов Юрий Терентьевич иккис место буолла. эр дьоҥҥо уонна буоллаҕына Кулбадинов Алексей төрдүс миэстэ буолла. Онон пока результаппыт үчүгэй. Олох үчүгдүк баран иһэр эбиккити. Онотон бу төрдүс съезд, табаһыттар съездтерге дьэ тугу туруорустулар табаһыттар? Онтон билин биһиэхэ самый основной вопрос биһи промышленный районтан дьарбыт быһыытынан биһиэхэ буоллаҕына бастакытынан сир боппуруоһа буоллаҕа дии. Тоҕо этэргин биһиэнэ сыттан сылай туохтарбыт олень пастбищеларбыт кыччаан иһэллэр. Онон кобутун ити туруорса сылдьабыт. Онон бу бүгүҥҥү бырааһынньыгынан табаһыттары эҕэрдэҕит. Мин буоллаҕына тус бэйэм ааппыттан республика табаһыттарын ис сүрэхпиттэн эҕэрдиэхпин баҕарабын. Төрдүс табаһыттар съезтэринэн республиканскай съеһинэн. Махтанабын. Онтон дьэ бу Нерюнгри оройуона таба иитиитинэн, онно бу айылҕатынан Дьокуускай куоракка чугас турар буоллаҕа дии. Онон дьэ кини ураты, атын буолар. Онон дьэ бу биһиэхэ Герман, Герман Германович Стручков дьэ кэпсиэҕэ, эпсиэҕэ үтүө күнүнэн дьэ бу Аха бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Аха баһаалыста бээҕин билиһиннэр. Уонна бүгүн быыстапка туга аҕалбыт? Герман Германович Стручков диэммин Алдан районуттан Бөллөөт нэһилиэгиттэн Хатыстыыр дэриэбинэтиттэн сылдьабын. Мир Арктики диэн фестивальга кэлбитим, выставка ярмаркаҕа. Вот, ну, начинающий косторезпын. Вот. Үлэлэргин аҕаллым. Үлэлэрбин аҕаллым, ха. Маһынан, сарыыннан, тирииннэн, муоһунан ууһанабын. Вот. Таһаҕалаабытым баара-суоҕа балтараа икки сыл буолла быһалаах. Вот мин оҥоһуктарым бу ДК Кулаковского буола турар ярмаркабыт хаһыс да күнэ бүгүн иккис күнэ буолла ха. Өссө икки күн хаалла буолара. Маастардар төһө элбэх буолан кэллигит дьэ бу? Алдан районуттан Түөттэрбит, а так буоллаҕына өссө атын дьоннор эмиэ үлэлэрин ыыппыттара кыайан кэлбэтэх дьоннор. Вот. Дьэ бу үлэлэрин туһунан билиһиннэр. Үлэлэрим диэн маннык эбэҥкилии стилизованнай дьиэ харысхалларын оҥоробун бу. Бу Гагара диэн эвенкийском стиле, манна бубен. Барыта традиционнай натуральнай материаллары туттабын. Сарыы, замша, кожа, мас, бу алдан, алдан тиитэ. Вот. Манна эмиэ таба тириитэ тальнигынан кырааскаламмыт уонна туох бу аалан оҥоһуллубут уруһуй. Хаһан да ааспат. Таба тириитигэр уруһуйдуохха сөп эбит. Таба тириитигэр уруһуйдуохха сөп. Аалан аалан уруһуйдуох. Технологиятын кырата кэпсиэн да хайдах холобур оҥороллор? Сыромятнай тох тирии. Ону буоллаҕына выделывайдаабаккын эгин. Инчэҕэйдии ылан хайаан бараҥҥын кырааскалыыгын туохха хатырык били талах киэнигэр. Онно маннык хабыс хараҥа буолар. Вот. Онтон бу буоллаҕына эмиэ замша, сарыы, чубуку муоһа. Бу эһэм эдэр сылдьан чубукулуур эбит, онно чубукуннан маннык оҥорбут. Ону тиэрбэс туох лээмпи тиэрбэһэ таба гиэнэ. Эдэр эрдэҕиттэн кырдьыар диэри, өлүөр диэри илдьэ сылдьыбыт тиэрбэһэ. Аны мин память курдук бу оҥорон хаалларбытым. Наһаа үчүгэй дии. Олох удьуортан удьуорга баран иһэр буоллаҕа дии. Онуттан дьэ бу бүгүҥҥү тэрээһин настроениеҥ хайдаҕый, дьон-сэргэ төһө сэргии көрдө быыстапканы, тугу ордук сэргииллэрий? Дьон интэриэһиргиир аҕай выставканы. Хата манна даҕаны ол ДК Кулаковского да кэлэ-кэлэлэр интэриэһиргииллэр. Таба бөҕөтө, дьон бөҕөтө ол бырааһынай оройуоннартан, улуустартан кэлэттээбиттэр. Ынык билэр дьоннорбун көрсүтэлээтим, элбэх баайы киһини. Табарыта үчүгэй баҕайы тэрээһинэ. Дьоннор аһатан, сиэтэн, ититэн, бары үөрэ-көтө Били северное гостеприимство диэбиккэ дылы. Барыта Дьэ, махтанабын, тылы биэрэбин Аскалоҥҥа. Ыаллыы түөлбэҕэ биһиги киирэн турдубут Муома улууһа буолар. Онон манна наһаа үчүгэй таҥастаах, үөрбүт-көппүт, мичилийбит сирэйдээх дьон-сэргэ биһигини эмиэ көрсөр, онон эмиэ төрүт дьарыктарын инники күөҥҥэ тута сылдьар буолаллар. Дьэ, үтүө күннэн! Үтүө күннэн! Баһа бэйэҕитин билиһиннэриҥ ким диэн ааттааххытый? Соловьев Василий Викторович, Эрикит КРО родовая община ыстаадаҕа бригадирбин. Мин Соловьев Руйдана диэммин, КРО община Эрикит председателэ буолабын буолтун. Председателэ. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ бу община туһунан баһылса кэпсээр историятын төһө былыргыный, онотон күн бүгүн хайдах үлэлиир дьаҕыт? Так, общинабыт биһиэнэ где-то 13 сыллаахха тэриммиппит бу общинаны. Онтон 13 сылтан ыла бу син балай да 12 сыл буолла да. Бачча тыһынчаттан тыһынча балтара тыһынча табалаахпын билигин. Өссө элбэтиини күүтэбит. Балтараа тыһынча таба диэн наһаа отон элбэх киһи холобура иитиэх диэтэҕинэ уонна бу холобура эн бэрэссэдээтэлбин диэтиҥ дии бу сылтан да ити туһунан кэпсээр баһаалыста Бу иннинэ аҕам председателлиир этэ кини тэрийбит общината буолар онтон мин үөрэхпин бүтэрэн дьоммор көмөлөһөөрү председатель буоллум Наһаа үчүгэй. Онотон эйиэхэ ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Онотон тугу баҕарыаҥ этэй бүгүҥҥү табаһыттар сиэстэрин култуурунай күнүнэн? Барыларыгар бастатан туран доруобуйаны, күүстээх доруобуйаны, туох бу күн барыларыгар үчүгэй буоллун, бары кыайыылаахтар кыайдыннар, барыларыгар үөрүүнү, ситиһиини баҕарабын. Махтал буолуохтун ситиһиини баҕарабыт. Онотон салгыы биһиэхэ кэпсэтиигэ кыттыһаллар. Баһаалыста билиһиннэриэххэ. Соловьева Елена Степановна, КРУ Эрикит Чучум работница болор. Марказа Павел Маркович бу Мума делегациятын манна салайа сылдьабын бу табаһыттар сиэстэригэр уонна улахан чистай баһылыга баһылыга Дьэ онотон бу биһиги манна киириэхпит аҕай иннинэ эһиэхэ Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев киирэ дьэ. Дьэ онотон бу мээнэҕэ буолбатах тоҕо диэтэххэ эһиги биир дойдулааххыт Аркадий Слепцов ти кини буоллаҕына бу сылга биирдэ бэриллэр улахан наҕарааданы ылбыт эбит. Ити туһунан кэпсээгэрэ баһаалыста. Аркадий Прокопьевич туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха, кини фактически бу 200-тэн тахха табаттан саҕалаан баран, билигин ыстаадатыгар 1300 300-тэн тахха табалаах. Кини кочевой общината Кукуин диэн ааттаах. Уонна онтон бу бэйэтин дьиэ кэргэнин кытта кэргэнэ Антон Евдокия Спартаковна, икки уолаттара Ростислав уонна Дмитрий, икки бары табаһыттыы дьаллар. Уонна онто бу Василий Сергеевич именно бу Аркадий Прокопьевичтыын көрсөн, бу табаһыттар хайдах олороллорун ыйытта, туох кыһалҕалаахтарын ыйытта уонна сэбии туох көмө оҥоһуллуон сөбүн интэриэһиргээтэ. Уонна онтон бу съезд чэрчитинэн туох түмүктэр баалларын эмиэ онтон ыйыталаста биһигиттэн. Елена, оттон эн буоллаҕына чуум үлэһит эбиккин дии. Дьэ чуумҥа хайдах үлэлиигиний, күнү хайдах ааһарый ити туһунан баһаалыста ойуулаан кэпсээр сиһилии. Табаһыттар барыта кэргэммэр Василий Викторовичка поддержка буолан община интэринэн боттоһыртахпыт туох баар таҥастарын бары таҥаспытын барытын тигэн бу хасадатан аһатан сиэтэн бэртэҥҥэ көһөн Оччоҕуна Далбар Хотун бу үксүн дьиэ үлэтин толорор буоллаҕа дии? Оннук буолла. Хаамый дьээдьэлэриҥ оттон ыстаадаҕа ырыттахтарына үлэҥ барыта сүүсэ. буолла. Бу кылгастык Муома делегациятын туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Манна буоллан икки хамаандан аҕаллыбыт. Икки хамаанданан кыттыыга аҕыс табаһыт кыттыахтаах. Ол быстарыгар икки чумоработница. Онон бу кочевой родовая община бу эрикит кыттар. Бу Куруо Кукуин, Куруо Худя Харуси, СКПК Магер, уонна Куруо имени Степана Григорьевича Слепцова диэн. Ити куруолар бу кытталлар, биэс, биэс куруо кыттыахтаах, кытта сылдьаллар биһиэхэ. Ону таһынан бу кочевой семьяны эмиэ аҕалан турабыт. Николай Валерьевич, Юлия Семеновна Громовтар диэннэр. Ону таһынан булла онтон Улахан Чистай нэһилиэгиттэн үс ансамбль киирэ кэлэн турар. Бу Эвенский народный ансамбль Хэку диэн уонна уоллаана туох Хоҥачан диэн ансамбль кэлэр. Сөп, махтал болохтун күндү ыалдьыттар. Муома сиригэр уруй! Айхал! Хоту дойду саамай кэрэ сириттэн, Муома улууһуттан дьэ ыалдьыттаахпыт ол курдук таба иитиитигэр, идэлэригэр мастарсыбыатын иһин, үлэҕэ ситиһиитин, үрдүк көрдөрүүтүн иһин, дэ бу таба иитии салаатыгар үлэ дьоруойа Василий Михайлович Гладкин аатынан Саха Республикатын судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, Муоматааҕы көһө сылдьар аҕа ууһун община биригэдьиирэ, удьуор табаһыта Аркадий Прокопьевич Слепцов Дьэ, Аркадий Прокопьевич, эйигин тиитик истинник эҕэрдэлиибин бу улахан наҕараадаҕынан бастыҥ табаһыт аатынан оното соһуччу буолбута буолуо дуу? Соһуйан буолла, өйбөр да оҕото маннык туох хааллам кылаакка күлүһүн тугуннум диэн. Бүүрдэбит сылабын. Дьэ, бу аҕа ууһун общинатын туһунан хаһан тэриммиккитий уонна тойон табаҕа сылдьан үлэлээбитин ыраатта буолуо? Бэйэм төрүөхпүттэн дьабын Ээккэдэ мэбэлэрим ийэм эбэм барыта табаһыттарбыт билэт Онтон хаалбыт докум буолар. Бэйэм тутарбар 16 сыллаахха икки дойду 16 сыллаахха түөс сүүсэ табан туппутум. Оттон билигин тыынча үс сүүстэ така баар. Аны дьонтон мин билэрбинэн эн улаттарын эмиэ табалыыллар, табаһыттыыллар. Аха. Семьябына аркайым табаһыттыыбыт. Бэйэбит Түөппүт кыыһым манна үлэлиир куоракка медсестра. Онон бу табаһыт оҕото бу табалыырга үөрүйэх киһи табаһыт буоллар дии. Итини кытта сөпсөһөҕүн дуо? Сөптөөн булдум. Постоянно оордахтар мөһдэллэр оҕолорум медсестра үлэлиир кыыһым табаһыт бүтэн табанна. Онон дьэ бу бүгүҥҥү күн, бу бырааһынньыктааҕы күндэ настроение хайдаҕый? Билэ эйигин билэр дьонун дьаҕардэлээбиттэрэ буола улахан наҕараадаҕынан дьэрэ? Наҕараадабынааҕар быдан бытаамай. Махтанабын барыларыгар. Онно бу маннык тэрил туохтарга көрсөн эдэр ыччаттар көрсөллөр үчүгэй буоллун. Онно дик үчүгэйи баҕарабыт этэр дьоҥҥо Оннуттан дьэ бу Муома улууһугар табаны иитии оттон эмиэ ураты буллаҕа дьэ бытта хайалардаах иһиригин онуттан дьэ бу манна туох кыһалҕаны көрсөҕүт эһиги? Элбэх кыһалҕата элбэх дигинэн табаҕа. Ата туох кыһалҕата диэн ахсаан хаҕан ааҕарыҥ аана хайыйа. Ааҕарга хара харалбыт суох ол баар, бөрөбүт баар. Атаак табаны манна бэйэбит тоҕуппут. Хаалҕабыт ол. Күммүт тутарбыт этиэҕэ. Оннуттан бу бүгүҥҥү бырааһынньыгынан, бу табаһыттарга эҕэрдэн, баҕаһанаан. Баҕарыам этэ маннык тэрээһиннэргэ наһыыбыт үчүгэй оттон эдэр ыччатга отун баҕарабын уонна Сөп, өссө төгүл эйигин эҕэрдэлиибин бу улахан улахан бириэмийэ ылбыккынан. Доруобай сырыт. Дьэ, Аскалон эйиэхэ тылы биэрэбин. Дьокуускай куораттааҕы 26 нүөмэрдээх оскуолаҕа эбэҥки кылааһа бэрт ситиһиилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлии турар. Онон биһиги бу оҕолору көрсүөххэйиҥ. Добрый день! Добрый день! Дьэ, онон бу кылаас туһунан баһалса кэпсээҥ эрэ. В 2020 году, получается, по инициативе Управления образования города Якутска вместе с Ассоциацией ВНК Республики Саха-Якутия было решено открыть единственный экспериментальный класс эвенкийский. Он был открыт в 2020 году, и, получается, они до сих пор, этот экспериментальный класс работает до 11 класса. Они сейчас, получается, пятый в один класс школы номер 26 города Якутска. Ага. Ну, как дети постоянно. участвуют в различных мероприятиях. И вот сегодня мы здесь на съезде оленеводов. Ага. А как обучаются, а, вот как проходит а, урок эвенкийского языка? А у нас есть в учебной программе, получается, эвенкийский язык и эвенкийская литература. Они как бы изучают его как родной язык. Он уже включен в учебный план. Значит, до старших классов они будут обучаться э, преимущественно э, эвенкийскому языку, да? Да, правильно. Ага. И вы как вы оцениваете вот а, а, сегодняшнее время их владение языком? Ну, дети, они изучали с первого класса по четвертый класс. Вот они вот окончили в прошлом году э, класс четвертый. Они пока, э, ну как, э, в разговорном. В разговорной форме как бы знают эвенкийский язык, но пока углубленно прям так нет еще пока, потому что учебник с пятого класса, учебников пока нету. А так у нас мы изучали по программе «Языковое гнездо ЭБД» с первого по четвертый класс по учебнику Марфусаловой. И в конце, что вы пожелаете нашим телезрителям, а также всем участникам этого слета? Ну, во-первых, поздравляю всех с открытием до шестого съезда оленеводов. Очень хорошее мероприятие, потому что он как бы помогает нам приобщить наших детей именно к родной культуре, да, допустим, вот сегодня все национальности как бы собрались, это же получается международный праздник, вот, и поздравляю всех еще раз. Ага, спасибо большое. И э, в конце еще вот такой вопрос. А как будет по-эвенкийски э, «спасибо большое»? Ребята, как будет спасибо большое? Ребята, как будет спасибо большое? Спа... Спасибо за внимание. Спасибо. Ну, так же получится. Ага, спасибо. Махтал буолуохтун, дьэ онотон биһиги күндү көрөөччүлэрбит. Манны курдук наһаа үчүгэйдик эпиирдээтибит. Евгения туох дии санаатыҥ? Наһаа үчүгэй дьэ бу бүгүҥҥү бырааһынньыкка, бу сүлүөккэ сылдьаммыт дьэ бу хайдахтаах курдук табаһыттар хорсун санаалаах дьоннору үлэһиттэри дааны турамы дьэ культураларын, төрүт культураларын, үгэстэрин кытта билсистибит бүгүн. Оннук онотон аныгы сайдыылаах кэмҥэ тэбис-тэҥҥэ хардыылаан иһэллэрин биһиги көрөн наһаа үөрдүбүт, астынныбыт. Өрүү даҕаны маннык буоллун уонна Ыччакка биһиги этиэ этибит, бэйэҕит төрүк дьарыккытын хаһан даҕаны умнумаҥ, тэйимэҥ уонна дьоҥҥутун-сэргэҕитин өрүү ааттата сылдьыҥ. Уонна бүгүн биһиги Сахабыт телевидениетыгар күнүс үс чааска дьэ бу таба сүүрдүүтүн, табаннан сүүрдүү дьэ буолуоҕа быһа эфиргэ ону көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэ онотон өрүү саха ханаалын кытта бииргэ буолун күндү көрөөччүлэрбит аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Өссө төгүл эҕэрдэ! Мен Дугеркил!